Got sent home from school one day with a shiner on my eye. Fighting was against the rules, it didn't matter why. When Dad got home, I told that story just like I rehearsed, and stood there on those trembling knees and waited for the worst. He said, "Let me tell you a secret about the Father's love, a secret that my daddy said was just between us." He said, "Daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. It's a love without end, amen." When I became a father, the spring of '81, there was no doubt that stubborn boy was just like my father's son. And when I thought my patience had been tested to the end, I took my daddy's secret and I passed it on to him. I said, "Let me tell you a secret about the Father's love, a secret that my daddy said was just between us." Say, daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. It's a love without end, amen. Last night I dreamed I died and stood outside those pearly gates, when suddenly I realized there must be some mistake. If they know half the things I've done, they'll never let me in. And somewhere from the other side I heard his words again. They said, "Let me tell you a secret about the Father's love, a secret that my daddy said was just between us." Say, daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. It's a love without end, amen. Een Stekj trigj, dan läs ekj mol Matäus Kapitel 23 derch, un doa finj ekj soo kloa, wua Gott von de Farisäa räden deed. Un dan froag ekj mie maunchmol, wuarom es Jesus soo hunjsch met de Farisäa? Waut wieren daut fa Mana? Un dan es noch de Saduzäa, daut wia noch eene aundre Grupp. Un dan hab wie noch de Schreftjelieede, dee waut de Schreft utschriewen deeden. Aul dee Menschen, waut Jesus met to doonen haud. Un hia finj wie en Matäus 23, soo aus ekj daut vestonen doo. Dan es hee hia en dän Tempel. Dan fangt hee aun met dise Menschen to räden. Waut es nich bloos jeweenlich hia. Dit es wua Jesus sea nobren deed. Weetst du waut hee deed? Dise Menschen hia sea äwatieecht wieren. Soo, mie es et wieetvoll, wan eena en Gott sien Wuat nenkjikjen deit. Un weetst du, mie wia emma een Dinkj, waut eena denkjen deit, wuarom wia Jesus soo kort met dise Menschen, waut emma romkjeemen, dise Menschen, waut rein emma Trubbel sochten bie am. Weetst du, dee kjeemen rom un dee sochten emma wada Fäla bie am. Hee es Jesus, wie wellen aunerkjanen, daut hee es Gott. Gott kjant daut Hoat, hee weet krakjt, woo dise Menschen jesonnen wieren. Un weetst du waut, dee muaken daut aules, waut Gott haud, muaken dee to nuscht. Ooda, ekj meen, see hauden soo väl von äare Jesazen doa nenjesat, daut Menschen, dee kunnen never nich nokomen. Oba see wieren de perfect Menschen. Weetst du waut, see jeewen daut Bilt, wie moaken nich Fäla, wie sent de Rajchte, wie sent de Goode, wie kjanen de Schreft. Un weetst du, un vondoag noch, ekj well lota noch een bät met een Vejlikjnis moaken vondoag. Ekj jleew eemol, waut Jesus hia rät von een Jeist, waut schaufen deit en Menschen, daut de Farisäa Jeist äwadäl komen deit. Wie, weetst du waut, wie sent even vondoag dän Dach en met Menschen. Daut es nich bloos emma dan jewast, oba daut es vondoag dän Dach uk. Oba ekj näm sea väl von daut Oole Tastament. Ekj kaun väl von daut lieren. Jeremia 9, Varsch 23 un 24 sajcht et dit. Hee sajcht: "Soo sajcht de Herr: Lot nich de weise Maun sikj groot doonen ooda erhäwen wäajen siene Weisheit. Lot nich de mächtje Maun, de stoakje Maun sikj erhäwen wäajen woo väl Krauft hee haft. Lot de rikje Maun sikj nich erhäwen wäajen sien Rikjdom, soo väl aus hee Jelt haft. Oba hee sajcht en Varsch 24, oba lot am, wäa sikj erhäwen deit, hee sajcht, dee saul soo dit sikj erhäwen, daut hee mie kjant un mie vestonen kaun. Un weet jie, dee Varsch sent mie sea opp daut Hoat nenjegonen, daut wie kjennen werkjlich Gott vestonen un am kjanen. Un weet jie, un daut sent de Dinja, waut ekj moakjen, aus ekj dit Kapitel hia äwajinkj, daut wia krakjt daut Dinkj, waut de Farisäa nich deeden. Weet jie, see wisten de Schreft. Weet jie, waut ekj moakjen, daut ekj daut äwaläsen deed, Jesus sajcht noch, woo dee äare Vorväda han de Profeeten omjebrocht, de Menschen omjebrocht, un dise Mana wisten daut. Un dee deeden daut selwje Dinkj. Oba weet jie waut, wie brucken nich wiet aufkjikjen, jo? Kjikj mau, maunchmol no mie selfst, daut wie uk maunchmol daut, waut onse Elren kort jekomen sent, daut wie de selwje Dinja uk. Wie brucken nich emma ankjikjen un näakjsten wiesen. Bie mie es et wichtich, woo Jesus, ekj well nich sajen, hee doll wia, oba hee wia kort hia met dise Mana, because dee wisten bäta. Weet jie waut, dee hauden äa Hoat toojeschloten to am. Dee sagen bloos Fäla, dee wullen am loten ombrinjen. Daut wia äa Ziel doabie. Ekj mott goot aunfangen, daut dan es, woo Jesus em Tempel es. Un dit sent de Farisäa. Un waut ekj well meist fuaz noch een bät Unjascheet junt wiesen von de twee Sorten hia. De Farisäa, daut wieren dee, daut mieeschte Trubbel met Jesus hauden, jo. Because Jesus räd soo foaken to an. En Matäus 23, funk ekj veleicht acht Dinja, waut Jesus de Farisäa nand. Weet jie, un wan Gott ieescht säd daut, opp Enjelsch saj wie, "Woe to you." Hee, weet jie, Gott säd, "Ekj woarn junt," sajcht hee. Weet jie, un dan rät Gott strenj to an. Hia finj wie een gaunze Striep Dinja, waut Jesus sitt un dise Menschen äa Läwen, waut am bloos lang nich stemmen doonen. Un ekj well bloos een poa Dinja oppnämen hia. Dee deeden sikj sea selfst aufwiesen. Hee wia groote Mana. Dee musten jeseenen sennen. Un waut ekj finj hia met dise Mana hia, sea interessaunt, doa wieren twee Sorten. Fa junt es et aun de linkje Sied, daut sent de Farisäa. Farisäa, dee jleewen aun de Auferstehung. Okay, see jleewen, daut Menschen woaren von de Doot oppstonen. See jleewen aun Enjel. Un väl von de Farisäa, daut wieren Lierasch. Okay, dee wieren sea beriemde Mana. Paulus, jo. Aposteljeschicht 22. Paulus wia uk jeprogramd, daut hee wia een von de bätre Menschen. Horch mol, waut Paulus haud to sajen. Hee säd, ekj wia jelieet Farisäa, Gamaliel wia mien Liera. Weetst, hee deed sikj erkjanen, daut de Farisäa, dee wieren bowen de aundre Menschen. Un weetst, un dise Menschen hilden sikj uk doafäa. Sadducees, aun de rajchte Sied, dee säden, et jeft kjeene Auferstehung. See jleewen uk nich aun Enjel. Un daut wieren de Menschen uk, waut no Jesus kjeemen. Dit sent de Grupp, waut Jesus mol fruach. See säden, wan een Maun eene Fru haud un hee storf, un wia de Brooda un hee storf un soo wieda. Because see jleewen äwahaupt nich aun Auferstehung. Jo? Un Jesus haud emma eene Auntwuat. Ekj moak daut. Jesus wia niemols een Enj met dise Menschen. Dee haud emma eene Auntwuat fa dee Junges, nä? Because, weetst, wan ekj aunerkjan, daut Jesus Gott es, dan bruck ekj nich twiewlich sennen. Hee kaun krakjt, waut dee wullen doonen met dit gaunze Dinkj. Dee wullen Jesus om Enj brinjen. Un weetst waut, daut schauft nich. Un daut es interessaunt, de Juden äa Denkjstiel. Daut es vondoag dän Dach noch schwaka aus en Jesus siene Tiet wia. Weetst waut, ekj Schoolliera wia en Canada. Ekj vesocht eemol daut Joa wada een bät waut studieren. Een Joa deed wie mol de Juden äa Gloowen. Krakjt soo aus de Oole Testament Juden un soo wieda. Krakjt von Farisäa un Sadducees. Un opp een Joa, dan deed ekj un Justina, de Studenten, wie fuaren no eene Synagogue, nant sikj daut. Daut es eene Kjoakj, wua de Juden toopkomen doonen. Un hee wees ons doa rom. Jo, un ekj well junt noch some Dinja wiesen, waut dis Maun ons wiesen deed. Daut es väl interessaunta, wan de Jude selfst daut fa junt, oba daut es hia nich mäajlich. Oba ekj well junt mol wiesen, woo dee denkjen un woo dee schaufen doonen. Oba dis Maun, waut doa wia, aus ekj met am räden deed, hee fruach, "Sent jie Christen?" Ekj säd, "Jo." Hee säd, "Ekj wia, jo. Ekj wia een Gleubja aun Jesus Christus." Oba hee säd, "Ekj hab june Bibel derchjeläsen, ekj jleew nich aun Jesus," sajcht hee. "Ekj jleew nich mol aun Jesus." Hee sajcht, "Daut es een Gott." Hee sajcht, "Wie jleewen aun een Gott, jie jleewen aun dree Jetta." Daut wia de Unjascheet. Un waut hee uk noch säd, jo, waut mie een grooten Enfluss muak, hee säd, hee haud kjeene Frintschoft. Hee säd, em Tweeden Weltkjrich, jrods ver siene Famielje ut Dietschlaunt wia rutjekomen, siene Elren, hee wia een kjlienet Baby jewast. Un meist fuaz dan wieren Adolf Hitler siene Soldoten aunjekomen. Weetst, Adolf Hitler haud Soldoten, special Soldoten reed jemoakt, dee deeden bloos Juden ombrinjen. Daut wia de eensje Oabeit. Un hee säd, waut sien Papa noch enjeworden wia, jrods ver hee jestorwen es, sajcht hee, mien Papa wort dan, haud een kjlienen Voda doa un doa opp de Welt. Hee säd, de Frintschoft wia aula wajch, dootjemoakt von Adolf Hitler siene Soldoten. Un waut am jratste bodren deed, opp jieda Soldot sien Beltbuckle hia, waut hee em Belt haud, daut säd, "Im Nomen Gottes." Un hee fruach, "Waut fa Gott deit ons daut?" Un daut es, wua de Juden väl sent. Weetst waut, daut es nich bloos en Jesus siene Tiet, daut dise Kult wia. Wua Paulus soo sea schaufen deed jäajen de Christen, daut wia gaunz kloa, because hee haud kloa jelieet, daut jeef een Gott, daut jeef nich dree Jetta, Gott haud kjeen Sän. Un daut es wuarom soo iewrich muak, daut uttostamplen doa. Soo Paulus deit sikj aunerkjanen, hee es een Farisäa, hee es nich een Saddusäa. Hee jleeft aun de Auferstehung. Kjikj mol de näakjste hia, wua Jesus aunfangt to räden. Ekj finj daut von Varsch, Kapitel 23, 1 derch 4. Soo hia sajcht Jesus, rät to de Volkj, waut doa rom wia, un to siene Jinja sajcht hee: De Schreftjelieede un Farisäa haben sikj doljesat em Stool von Moses. Okay? Soo, see sent groot, see sent hecha aus jie sent. Dee kjanen daut bäta. Dan sajcht hee: Doaderch, aules waut see junt sajen to doonen, doot daut un hoolt daut. Oba doot nich no äare Woakjen no. Doot daut nich, sajcht hee. Daut stemt nich. Un weet jie waut, nu waut ekj hab een Bilt jehaut, miene Jedanken. Hia steit Jesus em Tempel un dise Juden stonen rom, de Farisäa un de Saddusäa stonen, un dee hieren aul dit. Jie vestonen? Daut dee bloos noch dolla oppmoakjen jäajen Jesus, oba Jesus, hee es nich stell hia, un dee lat daut foaren dit Mol. Dee sellen daut mol hieren, dee sellen mol vestonen. Dan sajcht Jesus noch dit, hee sajcht, wan dee sajen Dinja, oba dee doonen dee goanich. Dee doonen sea schwoare Druck opp junt lajen, schwoare Jewichta. Dee lajen opp Menschen äare Schullren, oba see selfst sent nich mol wellich, een Dinkj, soo väl aus met dän Finja aunschieren. Hee sajcht, daut sent de Farisäa. Ekj well väl von de Bibel vondoag haben, nä? Ekj jinkj em 23. Kapitel derch, okay? Näakjste, Varsch 5 bat derch 7 hab ekj, oba dee doonen aul äare Woakjen, daut Menschen daut moakjen sellen. Kjikj mol, hee sajcht, dee sellen daut moakjen, waut see doonen. Dee sellen jeseenen sennen. Okay? Ekj well junt lota een poa Bilda wiesen, woo de Juden sikj auntrakjen deeden. Besonda, jo? Daut dee sullen ruttieekjnen. Sajen: Wie sent de Menschen, kjikjt no ons, wie haben daut. Okay, un hia sajcht Jesus, hia es dit, bie aul äare Dinja, waut see doonen, daut sellen Menschen moakjen, dee doonen äare phylacteries, okay? Ekj well mol lota een Bilt wiesen von daut, daut sent Dinja, waut see sikj äwa de Schulla schlaksen doonen, daut sent sea breede Dinja, okay? Daut sent soo een bät aus een Scarf hia äwa, un dee wieren väl breeda aus mieeschte Menschen hauden, because see sajen: Kjikjt no ons, wie haben daut hia. Wan jie wellen Rot haben, wie sent hia fa junt, jo? Kjikj noch een Dinkj, waut hee sajcht. Hee sajcht, dee jlikjen de Städa, wan doa een Fast es un soo wieda, dee jlikjen de baste Setten haben en de Synagogues, en de Kjoakjen, dee jlikjen sea to bejreest to sennen, dee jlikjen Rabbi jenant to sennen. Kjikj mol, hia sent Dinja, waut Jesus gaunz kloa rutbrinjen deit. Daut es, aus wan Gott äa Hoat oppdakjen deit to de Menschheit. Un dise Menschen, dee horchen aula, oba weet jie, waut ekj hia moakjen doo, de Menschen es et nich dietlich, daut Jesus dit räden deit. Kjeena woagt sikj jäajen de Farisäa waut to sajen. Wie finjen daut en Aposteljeschicht, hia lota, nich soo, wua de Jinja en Trubbel nenkomen. Even aus Jesus een Maun heelen deit, un de Farisäa holen am ver an. Un dee sajen: Wäa heeld die? Un weet jie waut, äwa däm, wua dis Maun mau eemol sajcht: Well jie uk Jesus siene Jinja sennen? Ekj hab junt daut aul jesajcht. Un weet jie waut hia passieet? Dee doonen am ut de Kjoakj rut. Un fa een Jud, jie sellen et vestonen, fa een Jud es et uk een kjlienet Dinkj, een Utschluss to kjrieen. Fa een Juden vondoag dän Dach, dee woaren, wan du een Utschluss hast, de Elren woaren diene Bilda, diene Kjleeda, rein aules em Soakj nämen un dee woaren daut begrowen, dee haben Bejrafnis, du best nich mea doa. Du best verbie, dee haben dien Nomen jestrekjt en äa Läwen. Fa een Jud es een jewaultich wichtjet Dinkj, wan dee een Utschluss kjrieen doonen. Un daut es wua et väl mol em Nieen Tastament Kjoakj nenkjemt, nich soo, wua Paulus hia Moot toosprakjt. Doot nich oppjäwen, sajcht hee. Kjikj mol, met Gott sie jie rajcht. Wan uk bie de Juden nich wudden onbedinjt sennen. 4. Mose, Kapitel 15. Gott wull haben, de Menschen sullen een Tieekjen haben, daut see aun Gott denkjen deeden. Nu weet jie, Gott jeef an väl Tieekjens. Gott wia en de Wolkj doa tweschen an, bie an, Tiet äwa. Even en äare Kjleeda sullen see jewesse Dinja haben. Ekj well daut Bilt mol een bät wiesen, daut jie vestonen kjennen. Okay, hia es de phylacteries, okay? Kjikj mol, dit es de Varsch, wua ekj jrod verbie wia. Un doa sajcht Gott an, waut see sellen doonen. Hoolt een Bilt een bät en Denkj. Kjikj mol, hia sajcht et en Deuteronomy, jo, 5. Mose 11, Varsch 18 no 21. Hee sajcht: Jie sellen de Wieed von mie wichtich hoolen aun jun Hoat un opp june Seel. Jie sellen dee binjen aus een Sign opp june Haunt, un dee sellen soo aus de, ver jun Kopp hia. Nu kjikj mol nu. Hee sajcht, et saul ver june Uagen sennen, un jie sellen dee rom jun Oarm binjen. Nu kjikj mol, woo de Juden daut neemen. Okay? Daut sent de Juden hia nu. Soo, hia haben dee daut Doosje doa, tweschen de Uagen. Un wan jie wudden daut Doosje opmoaken, hia aun de unjaschte linkje Sied, daut sent bietakje Schreften bennen. De ieeschte fief Bieekja em Oolen Tastament, daut sent an wichtich. Daut sent de Dinja, waut dee ver de Uagen haben. Aus ekj un Justina un de Studenten mol en eene Synagoge fuaren un wie daut mol bekjikjen deeden, de Juden hauden dit aula. Et es sea interessaunt, woo dee daut aula rutbrinjen doonen, woo een Mensch saul läwen. Un fa an es et, kjikj mol, dee nämen daut gaunz buchstäblich, daut literally, soo sell wie läwen. Soo, dee haben daut ver äare Uagen, dee haben daut hia en äa Oam romjebungen, wesse Mot. Dan noch hia aun jemoakjt, dan een Bilt doa von däm Soldot, en de bowaschte linkje Sied doa, jie seenen dan äwen aun sien linkja Oam doa, daut es uk daut Doosje von de Schreft. Un daut es woo dee Gott aunbäden doonen. Daut es een gaunz schoap jelieet. Een Gott, dit es woo wie am aunbäden doonen, wie en daut Oole Tastament. Daut es mau ons romwiesen deed en de Kjoakj en Winnipeg. Dee haud fa rein aules Schreftgrunt, soo aus see deeden. Aules em Oole Tastament. Un daut hilden dee noch emma. Meist aules. Doa wieren some mea liberale Dinja, oba derchwajch, dit wieren waut dee hilden. Un dit es waut Gott an jesajcht haft, un daut es een poa dusent Joa trigj, un daut hoolen dee vondoag noch emma. Besonda dee waut daut de Heilje Schreft läsen doonen, jo, de Oole Tastament. Dee hauden nich Bieekja soo aus wie von de Bibel hia. Dee hauden väl dolla soo groote Rollen, waut see oprollen deeden, oba dee schieeden daut nich, niemols aun. Waut see deeden, dee hauden een langa Hendel, wia von Golt jemoakt, leet ons een kjlienet Hauntje, un dan deed hee ons daut wiesen läsen. Daut dan von de linkje Sied unjen un dan linkjs läsen, hecht. Daut dee haben aundre jelieet läsen aus wie haben. Un dee dan bloos de Schreft met daut aunfoten, un schieeden nich de Schreft aun. Soo, dise Mensch, waut jie seenen doonen, dee nämen äa Gloowen gaunz iernst, gaunz, gaunz foadich. Krakjt soo aus wie. Ekj wudd sajen, wie jleewen uk aun dän Herrn Jesus Christus, wie jleewen aun Gott. Oba dise Juden, dee stoawen fa äa Gloowen. Daut, soo strenj es daut enjeplaunt. Ekj läs mol eena, dee säd, wan een Jud de ieeschte 7 Joa tus es, daut es Läwenstiet een Jud, dee waundelt nich wajch von siene Lia. De kautoolische Kjoakj sajcht daut selwje Dinkj. Un ekj moakj daut, waut de Bibel sajcht, woo strenj Gott sajcht, wan wie oppstonen. Oba dan to de Juden, hee sajcht, wan jie oppstonen, rät von mie. Wan jie schlopen gonen, jie räden von mie. Wan jie opp dän Wajch to lenjen gonen, rät von mie. Wudden onse Kjinja nich väl dolla em Gloowen bliewen, wan wie mol daut doa deeden? Daut Gott werkjlich de ieeschte Poat en ons Läwen wia? Moakj daut hia en daut Bilt von dän Soldot hia, bie siene Haunt, aun de rajchte Sied. Daut es een Dor Mesusa, daut haben see bie äa Frame nojehomat doa, daut steit doa. Daut meent, wan de Jud nenjeit, dee sitt Gott sien Wuat von daut gaunz ieeschte, wan hee rutjeit, hee sitt doa. Too strenj. Un weet jie, wie brucken bloos de Joaren trigjgonen un wie seenen, woo strenj de Juden wieren en äa Gloowen. Oba vondoag dän Dach uk. Un dit, met dise Menschen, kjikj mol, met dise Enstalunk hia, dit es waut Jesus met to dealen haud doa. Hia sent de Tessels. De Tessels sent de lange Benja, waut doa rauf henjen doonen. Weet jie waut? Daut es em Oole Tastament uk. Daut wieren Teakjens, wan du aun dee sachst, du dochst aun Gott. Un dee Dinja han dee. Kjikj mol, dit es waut de Jud rom sien Jnekj deit, dee haft et doa, daut mott hee han toom bäden. Dan noch dee Dinja wekjelt hee rom siene Oames doa, un jie bät bekjikjen dan, dee haft aul dee Dinja doa, un dan es hee reed, toom ver Gott komen. Interessaunt, weet jie waut, een Jud deit nich sikj kjneeen toom bäden. Bloos stonen. Funk aun äwen em Nieen Tastament, wua Paulus sajcht, un wan jie stonen toom bäden, nich kjneeen. Daut sent Juden hia, waut jie seenen, dan Bilda von, aun de, besonda de linkje Sied, dee woaren tweemol daut Joa, jleew ekj, es et, wua dee sikj opp Bucke schmieten doonen ver Gott, oba de äwaje Tiet, dee woaren stonen toom bäden. Un dise Menschen, jo, hia kjemt Jesus de Lenj, dan nobbat hee wada, jo, Matäus 28, Varsch 8 derch 12. Kjikj mol, hia sajcht Jesus wada to dise Farisäa, dee stonen doa, nu nobren dee wada, okay? Un nu deit Jesus wada krakjt sajen, waut stonen deit met an. Hee sajcht, oba lot junt nich Rabbi, Rabbi meent Liera. Hee sajcht, lot junt nich een Liera nanen, wan bloos eena es jun Liera. Moakj jie, waut jeschräwen es, daut es Gott es ons Liera, de Heilje Jeist, waut en ons wonen deit. Hee sajcht, eena es jun Liera, jie sent aula Breeda. Hee sajcht, doot nich irjent en dise Ieed jun Voda nanen. Kjenn jie daut rajcht vestonen? Jesus meent hia goanich, daut ekj mien Voda, waut noch läwen deit, daut ekj am nich Dad nan, Voda. Dit meent en jeistelja Senn, jo, daut een jeistlicha Sän. Kjikj mol, en de kautoolische Kjoakj finj ekj daut de kautoolische Menschen, wan dee äare Priesta noch han, dee nanen dee Voda, Padre, jo. Kjikj mol, daut es, wua Gott sajcht, nä, sajcht, daut es een Sach, schauft nich. Okay? Hee sajcht, wie han een Voda, un hee es em Himmel. De jeistelje Voda, dee es em Himmel, un däm es wie aunerkjanen. Hee meent nich de irdische Dinja. Hee sajcht, eena es jun Liera, daut es Christus. Oba de jratste mank junt, dee woat jun Kjnajcht sennen. Wäa emma sikj erhäwen woat, woat deemootich woaren. Wäa emma sikj deemootich deit, woat erhäft woaren. Okay? De Farisäa hauden een grooten Ekj. Dee jleichten bowen aules to stonen. Weet jie waut, ekj moakj daut äwen en Paulus sien Läwen, hee jleicht jeseenen to sennen. Weet jie waut, daut wia nenjeplaunt, von kjlien aun, because du best een Farisäa. Du best hecha. Un ekj moakj daut, waut Jesus hia sajen deit to an. Kjikj mol, hia sajcht Jesus dit en Varsch 13 derch 22. Ekj well bloos een poa von de Dinja nämen. Waut ekj hia seenen doo, Gott sajcht hia eene groote Woarnunk, waut jie sellen nich doonen. Un hee sajcht, kjikj mol, pausst jie opp. Sajcht hee, Gott haft daut jeseenen, haft jun Hoat jepreeft, hee weet, wua jie stonen doonen. Un dan sajcht Jesus dit to de Farisäa, hee sajcht, Schreftjelieede, Farisäa, jie sent Heichla. Weetst du, waut een Heichla es? Dee sajcht een Dinkj, oba deit een aundret Dinkj. Jo, daut es een Heichla. Wie wudden nich jlikj een Heichla to, wudd ons wee doonen, nich soo? Un ekj denkj mol, dise Schreftjelieede hia, dise Farisäa un de Saddusäa, dee nant Jesus en jlikj jesajcht, jie sent een Voll Heichla. Un daut mott de Mana sea jespekjat haben, oba väl mol finj ekj daut, wua hee en de Tempel es met väle aundre Menschen, de Farisäa woagen sikj nich. Daut sajcht hee, wan dee Jesus jlikj mol aun to foten, mol woaren ooda mol loten ombrinjen, oba dee woagen sikj doch nich, because de Menschen jlikjen am. Dee horchen waut. Dee sajcht, Jesus kunn met Macht räden. Nich soon Fläwa aus de Farisäa to beeden haud, oba dee räd met Macht, sajcht hee. Un nu sajcht Jesus dit, wan jie dit Varsch, ekj foaken äwa jedocht, hee sajcht hia, jie sent Heichla, wan jie schluten too daut Himmelrikj fa de Menschen. Okay, wuarom? Weetst du, waut ekj räd, es een kjlien bät von. Wan hee sajcht, jie wellen nich nengonen jie selfst, oba jie loten nich dee doa nengonen, wäa well nengonen. Weetst du waut, dee schloten daut too, daut kjeena kunn von Gott weeten, besied waut see säden. Weetst du waut, de Juden hauden onjefäa 613 Jesazen. Un weetst du waut, dee kjeemen nich von Gott. Dee Jesazen, väl von dee hauden see doa emma biejedonen, emma mea biejedonen. See säden, Gott rät to ons, oba nich to junt. Wie weeten bäta. Ekj hab mie maunchmol dise Froag jestalt, wäa von ons hia wudd jemols soo väl Dinja kjennen derchnämen, daut wie wudden 613 Jeboten kjennen utläwen? 613 Dinja utläwen. De Farisäa sajen soo dit, wie doonen? Doo jie? Well, kjeen Mensch deed daut. Soo daut es wuarom de Menschen sajen, de Farisäa kjikjten, dit wia de Maun, disen Mensch well wie trachten. Oba weetst du waut? Jesus sajcht, jie sent Heichla. Jie komen daut sea lang nich no. Ekj well lota een kjlien bät von räden. Hia rät hee noch von, ekj kjrie en Varsch 13 derch 22, hee sajcht von swearing. Wan ekj saj, well, ekj woa daut soo un soo es, jo? Un Jesus sajcht, kjikj mol, hee sajcht, jie sent Heichla en dit. Kjikj mol, Varsch 14 sajcht Jesus dit, "Woe to you, scribes and Pharisees", Schreftjelieede un Farisäa, Heichla. Hee sajcht, jie doonen de Wätfrues äare Hiesa ennämen, un jie doonen junt soo met lange Jebäda vetalen. Hee sajcht hia, it's a pretense, soo meen ekj, doo mie bloos wiesen, ekj doo lud bäden, oba es nuscht nich doahinja. Because et es bloos een ladjet Dinkj, Menschen sellen daut seenen. Un hee sajcht, doaderch woa jie eene groote Vedammunk kjrieen, noch nich jrata aus de aundre. Because, horch mol, see wisten bäta. See wisten, waut see deeden. De jeweenelje Menschen, weetst du, väl von an, dee wisten daut goanich. Dee deeden soo goot Gott aunbäden aus see kunnen, soo vestonen deeden. Oba weetst du waut, dise Mana hia, dee wisten goot bäta, dee wisten krakjt, waut Gott wull von an haben. Oba dee deeden daut goanich. Un weetst du waut, daut es wuarom Jesus soo hunjsch met an wia. Daut es wuarom wie finjen daut hia en de Schreft. Un wan wie nich Farisäa sent. Denkj mol, weetst du waut, daut leicht aun an jlappen, weetst du noch? Wie sent bäta aus de Näakjste. Varsch 15, hee sajcht, jie Schreftjelieede un Farisäa, Heichla. Hee sajcht, jie reisen rom opp Mäa un Launt, daut jie wellen een Nofolja haben. Un wan jie däm ieescht haben, jie moaken tweemol de Säajen von de Hal, aus jie selfst sent. Weetst du, een Mensch, waut en soon Irrgloowen nenkjemt, dee es maunchmol väl achta aus dee, waut doa nenjebuaren sent. Ekj hab jemoakjt. Dee sent väl strenja, väl dolla toom de Dinja doonen. Un dan sajcht hee noch mea, oba kjikj mol, woo hee schwoaren deit, jo. Hee sajcht en Varsch 18, hee sajcht, wäa emma swears by the altar, jo, hee sajcht, wäa emma schwoaren deit derch dän Altoa, daut es nuscht. Oba dee, wäa deit opp däm Opfa, dee es schuldich. Kjikj mol, krakjt hia en daut, waut Gott jesajcht haud. Because hia sajcht Jesus dit, hee sajcht, jie blinje Mana, waut es nu wichtja, daut Opfa ooda de Altoa, wua de Opfa bowen es? Un kjikj, see, de Juden hauden gaunz trajchtjedreit. Kjikj mol, eene Städ, ekj woa nich hia lang von räden, oba Jesus säd, jie sajen, wan een Maun siene Elren nich mea unjastetten deit met Jelt un Feeden un Kjleeda un soo wieda, oba jie jäwen jun Jelt em Tempel, dan sent see frie. Oba Gott säd, dee sellen omkomen. Hee mott wada. Oba hee sajcht, jie moaken dee frie, because jie dreien Gott sien Wuat aundasch. Un krakjt soo es dit dan hia uk Dinja. Hee sajcht, wäa emma schwoaren deit bie däm Tempel, hee sajcht, derch dän Tempel un aulem waut doa bennen es, oba hee sajcht, wäa emma deit derch dän Himmel, dee deit derch dän Troon Gottes un derch wäm dee doa bowen setten deit. Kjikj mol, soo Jesus sajcht hia, wäa emma bie von däm Tempel es daut doa, daut es okay, oba hee sajcht, wäa von däm Golt von däm Tempel deit, daut jeit nich to doonen. Okay? Soo, nu finj wie hia, dit es bloos een Bilt, ekj jleew, een Model von woo de Tempel leet. Oba kjikj mol, Jesus sajcht hia von däm Tempel, daut es okay. Oba hee sajcht, wan jie woaren von daut Golt von däm Tempel, dan sent jie en Trubbel. Dan sajcht Jesus, waut es nu jrata? Daut Golt aun dän Tempel ooda de Tempel selfst, wua Gott Wonunk haft? Un nu kjikj mol, nu deed hee de Mana soo hunjch sennen, un dise Menschen horchen noch emma. Dee kjennen daut nich jleewen, daut Jesus soo hunjch räden deed to äare Leidaschoft doa. Oba weetst waut, Jesus wist, waut hee sajen deed. Kjikj mol, hia steit hia. Hia sajcht hee noch eemol Matäus 23, 23, 24. Woe to you. Kjikj, hia dan, voilà. Hee sajcht, Gott es sea vedrisslich met die. Daut es waut hee meent. Hee sajcht hia, Farisäa, Heichla. Hee sajcht, jie doonen een Tieendel aufjäwen von Mint un Dill un Kummen. Hee sajcht, jie jäwen wellich een Tieendel von aule Dinja auf. Oba, sajcht hee, jie haben daut to Sied jesat, de wichtje Dinja von daut Jesaz, daut meent Justitia, Justice, Jnod un tru sennen. Dise Dinja jie hauden sullt doonen, onen de aundre noloten. Hee sajcht hia, jie blinje Leida, sajcht hee, jie doonen de Nett, dit kjliene Tieekje doa bowen, bie de Kameel, daut es een eensje Nett, daut es een sea, sea kjlienet Kjniepaje. Dise Farisäa wieren soo ajcht, wan see wullen Wien drinkjen un Wota drinkjen, dee wudden een bät Kora doa nopp binjen un daut filtren. Weetst du, doa sull nuscht aun nenkomen. Un dan sajcht Jesus, hia es daut, hee sajcht, jie blinje Leida, jie doonen dise Dinja rutfiltren, oba jie schlucken de Kameel opp. Jie sent soo nau met de kjlanste Dinja, oba de groote Dinja lot jie gonen. Un hee naum dee een poa opp. Jie doonen de Wätfrues äare Hiesa fuatstälen. Hee sajcht, jie doonen aul dise Dinja, oba de kjliene Dinja, dee sent soo wichtich, sajcht hee, en jun Läwen. Oba sent wie nich maunchmol uk soo doa? De kjliene Dinja, wie wellen aule Dinja. Nich soo, wie kjennen sea leicht sajen, well, ekj drinkj nich, ekj doo nich dit, ekj doo nich jant. Oba weetst du waut, kjikj mol, waut wan ons Hoat de gaunze Tiet noch rein gaunz voll Aufgonst, Bettanis, Onvegebunk es? Wie sent emma goot. Weetst du waut, Jesus sajcht, wuarom moak jie soon Unjascheet hia? Daut mott de Kloaheit haben. Un dan näakjste. Daut es em Oole Tastament. Kjikj mol hia, hia finj wie daut en 3. Mose 11. Nu rät hee von de Grasshoppasch un soo wieda. Woo dee Dinja schaufen doonen, nich soo? Un dise Dinja sent goanich oajch. Hee sajcht, kjikj mol, dise Dinja kjenn jie äten. Daut gaunz boschte, jie weeten waut Locusts sent. Daut sent de groote Grasshoppers, jo, dee waut nopp komen, dee fräten gaunze Stapen opp, soo wieda. Daut unjaschte es werkjlich soon Grasshoppa, aus wie maunchmol rom seenen. De boschte sent groote Dinja, nich soo? Dit es wua Gott sajen deed, some Dinja kjennen de Menschen äten. Soone Grasshoppasch doa, Johanes de Deepa. Ekj jleew nich, daut wie soo iewrich wudden soone Sort Dinja äten, oba dee wieren erlaubt. Weetst du, hia wieren wie, wua de Farisäa nenkamen un gaunz aundre Jesazen oppmoaken deeden. Matäus 23, hee sajcht, wee euch, jie Schreftjelieede un Farisäa, Heichla, jie moaken rein daut butaschte Enj von däm Kuffel un de Schiew, oba ennalich, jie sent voll Stälen un junt selfst oppfellen. Hee sajcht, jie blinje Farisäa, doot ieescht mol rein moaken daut bennaschte von däm Kuffel un däm Schiew, soo daut utalje kaun uk rein sennen. Kjikj mol, dit wieren ieescht emol, soo see Schiewen un Kuffels hauden. Un kjikj waut Jesus an vejlikjen deed. Okay? Kjikj, hee sajcht hia, to de Schreft un Farisäa, sajcht hee, Heichla, hee sajcht, jie sent soo aus wittjewoschne Tombs, daut meent hia Gräba, jo, wua Menschen begroft woaren. Soo, kjikj mol dise Bilda hia. Hia deeden see Menschen, wan see jestorwen wieren, doa deeden see de Menschen aun, de Leichen. Kjikj mol, hee sajcht, ekj vejlikj junt met dise Jebieda hia. Utallich, fein witt un rein jewoschen, aules goot, ennalich, doot un vefult, sajcht hee. Soo sajcht Jesus hia. Un weetst du waut, fa de Farisäa wia een grootet Dinkj, wan Jesus dit sajen deed, because een doodja Mensch, de Knoakes un aul daut Dinja, daut wia daut jratste Dinkj, waut see wajch wullen von bliewen. Un nu deed Jesus an noch vejlikjen met daut. Ekj woa hia eemol een bät äwagonen, jo? Kjikj mol, hee sajcht, utallich, daut sitt sea straum, oba ennalich, jie sent voll doodje Menschen, de Knoakes un aule Onreinichkjeit. Soo, hee sajcht hia uk, utallich, daut schient sikj rajcht to sennen fa Menschen, daut de Menschen haben aule goot, oba ennalich, jie sent voll Heichlerie un lawlessness, daut meent, jie läwen goanich no daut Jesaz Gottes. Jie doonen junt bloos een Schien jäwen doavon. Hosea 6, Varsch 6, sajcht Gott es dit: Wan ekj hab eene Freid, daut jie tru sent, hee sajcht, denn die Liebe habe ich wohlgefallen und nicht in Opfer, an der Gotteserkenntnis mehr als dem Brandopfer. Soo, hee sajcht hia, ekj frei mie väl dolla, daut jie mol tru sent to mie. Daut meent daut Hoat, okay? Daut wie oppjelent sent, soo aus Gott denkjen deed. Weetst du, de Juden hauden väl Dinja toom opfren. Daut finj wie doa enne Bibel. Gott sajcht, ekj frei mie, daut jie eene Anerkjantnis von Gott haben, steit emma de Opfa. Ekj kjikj mie daut met no. Ekj leew daut met Dinja studieren. Un dit sent Dinja, waut Menschen sullen Opfa brinjen. Dit es de Brennopfa. Dit es, wan ekj mootwellich jesindicht haud, wan ekj een Jud wia en Israel. Dit sent de Dinja. Dit must ekj nom Tempel komen, de Altoa. Un hia must ekj een Tia nenbrinjen. Daut kunn een Boll sennen, een Schopsbock, ooda een Koss sennen, ooda een Duw, ooda whatever. Kjikj mol, daut sull one Fäla sennen. Dee Dinja must ekj doahan brinjen, daut Gott wudd miene Sind dan to dee Tiet, ea Jesus doa fa jestorwen es, dee worden aun Holt jesat. Ekj saj nich, waut soo wichtich wia. Kjikj mol, näakjste hia. Hia saj, finj wie daut, daut es een Sindopfa, een Schultopfa. Daut meent, wan ekj jesindicht haud, nich mootwellich, oba daut wia passieet, jo. Soo, dan must ekj dise Dinja nenbrinjen. Soo, daut wia veschieden von Priesta un een Mensch, waut een Liera wia un soo wieda. Hia komen Jedanken han von de Farisäa. Okay? Jesus deed an noch beschuldjen en dise Dinja. Hee sajcht, waut see schuldich sent. Kjikj mol hia. Hia kjemt et wada wua nenn. Hee sajcht, daut jie han goot bäta jewist, jie han de Schreft vejänt, jie han krakjt jeseenen, woo de Menschen han miene Profeeten behaundelt. Hee sajcht, jie han et rein aula jewist. Un hee sajcht, von de Tiet von Abel häa, jo, wie finjen kjeenen Abel hia, wie finjen hia Kain sien Wort to Sied jestalt. Gott neem daut jlikj aun, because, weet jie, kjikj mol, Kain sien Hoat wia jlikj rajcht met Gott. Dee deed jlikj waut Gott, sien Ziel wia jlikj daut, oba Abel wia dee waut werkjlich wull Gott hinjaraun trachten. Hee wull daut doonen, nich soo? Soo, hia finj ekj daut, krakjt dise Jedanken, wua de Fient wada kunn soo sea spälen en dise Menschen hia, daut Kain actually schluach sienen Brooda hia doot. Hia sajcht Jesus es dit, daut de Sinden waut de Menschen jedonen han. Okay? Daut wieren nich schuldich fa. Krakjt von, hee nant noch de Menschen opp, waut dee wieren aum Altoa jebrocht un soo wieda, wua de Mensch wort omjebrocht. Hee sajcht hia, dise Generation woat schuldich sennen fa daut. Dee wieren schuldich fa aul dee Dinja, waut passieet wieren wäajen de Farisäa, deeden daut bloos emma wieda. Kjikj mol, waut Jesus sajcht en Varsch 37 derch 39, sajcht Jesus dit. Hee sajcht: Jerusalem, Jerusalem, wäa de Profeeten dootmoakt un steenicht dee, waut sent jeschekjt no ar. Kjikj, wie weeten nich de Tol, woo väl mol Gott haft Menschen hanjeschekjt, dee sullen mol horchen. Kjikj mol, un ekj jleew, vondoag ha wie noch een grooten Väarajcht. Wie han vondoag Kjoakjen, wie han CDs, DVDs, wie han soo väl Dinja. Oba weet jie waut, dise Juden hia, soo väl mol en däm Moakjen em Oolen Testament, woo väl dee emma no de faulsche Jetta wieren jinjen, dee deeden dee aunbäden. Kjikj mol, hee sajcht hia en Varsch 37, Jesus säd: Jerusalem, Jerusalem, wäa de Profeeten dootmoakt un steenicht dee, waut no ar jeschekjt sent. Woo foaken ha ekj wult die mol toophoolen, aus Kjinja toop, aus eene Han äare kjliene Kjikjelkjes toophoolen deit unja äare Flichten, oba jie sent nich wellich. Kjikj, waut Jesus säd, jie sent nich wellich. Jie horchen nich. Oba kjikj mol, wie Menschen sent eemol Menschen, nich soo? Kjikj, wie doonen soo foaken deeselwje Dinja. Wie horchen nich, waut Gott ons sajen deit. Kjikj mol, wie sajen maunchmol, Gott rät derch Jebäd, Gott rät derch de Bibel. Ekj jleew, jieda Persoon hia bennen, wie han von Gott jehieet, waut Gott sajen deit. Un hee sajcht, hee rät to ons, hee sajcht ons, waut hee velangen deit. Oba kjikj mol, hia passieren deit, waut Jesus sajen deit. Hee sajcht: Kjikj mol, jun Hus woat junt gaunz ladich jeloten. Daut es daut, daut mie tonicht jebrocht woaren. Un hee sajcht: Un ekj saj to junt, von nu aun, jie woaren mie nich seenen, bat de Dach kjemt, waut jie woaren sajen: Jesäajent es dee, wäa en däm Nomen des Herrn komen deit. Un doa hab ekj mie mol jedocht, jo, ekj wia een bät een Bilt von de Tiet, waut komen deed en de Juden äa Läwen. Daut wia, wua de Reema kjeemen. Un weet jie, ekj finj daut sea kloa, aus Jesus no Jerusalem nenn kjeem, daut latste Mol, dan helt hee stell, aus hee de Staut doa sitt, un dan sajcht hee dise selwje Dinja hia. Un dan sajcht hee: Woo foaken haft Gott nich wult, daut jie mol trigjkjeemen no mie? Oba de Farisäa kunnen uk nich jleewen. See wieren Gottes Kjinja. See säden: Wie sent de Nokomenschoft von Abraham, Isaak un Jakob. Wie sent von Moses, säden see. Un weet jie, un daut deed Gott sien Hoat soo wee. Daut es wuarom Gott soo hunjsch räden deed hia to an. Hee sajcht: Jie weeten bäta. Ekj hab emma bie mie kloa, Gott woat ons rechten, no waut ekj weeten doo, nich waut ekj nich weeten doo. Dise Juden hia, dee wisten, weet jie waut, wie doonen uk. Daut sent, wie han een Jewessen, waut Gott ons jejäft haft, un wie orrajcht doonen, Gott rät to ons un deit ons Jewessen wee. Un ekj jleew, foaken ha wie goanich jehorcht. Ekj kjan mie bloos, ekj selfst, ekj ha foaken goanich jehorcht. Weet jie, vondoag de Nacht, hoe mea wie läsen dan, hoe mea weet wie doa, un mea rät Gott to ons, jo? Dan hab ekj mie mol jefroacht, wie brucken goanich bloos no Farisäa kjikjen, oba ekj froag, sie ekj dan Gott jehuarsom, waut hee mie wiesen deit vondoag? Un ekj well sajen, ekj well. Daut saul oppjeleent sennen. Wie han maunchmol Angst, oba ekj well nich een Farisäa sennen. Kjikj mol, dan well wie mol priefen, ha ekj Gott leef, ha ekj Numma eent, Numma eent en mien Läwen? Un wan ekj daut ha, weet jie waut, dan sto wie rajcht met Gott. Because dan ha wie am leef, wie wellen am. Un hee woat ons niemols mea oppläajen aus ekj droagen kaun, jo? Oba hee woat ons niemols mea fodren von ons aus ekj doonen kaun. Un daut es wuarom hee well han, wie sellen lieren, jo? Daut es wuarom ekj en de Bibel läsen, daut ekj well lieren, nich deselwje Fäla moaken. Ekj well dee Dinja nich doonen. Kjikj mol, hia es een Bilt mea von wua, ekj funk met aun, von wua Jesus opp Jerusalem nopp kjikjen deed. Un weet jie waut Jesus road, because dan am deed daut wee. Wan, weet jie, Jesus es Gott. Un hee kunn en de Tookunft nenkjikjen, waut hia passieren met dise Staut. Wan hee sajcht, de Foljende, dee komen opp junt, daut dee woaren mie doot moaken, jo. Un weet jie waut, daut lieet ons onjefäa bie 70 Joa no Jesus no dise Ieed wia, hee em Himmel deed, dan kjeemen de Reema Macht. Weet jie, de Juden sent emma rebellisch jewast, de gaunze Tiet, wan jie en de Bibel läsen doonen. Un weet jie waut, de Reema säden een Dach: "Wie sent nu meed." Bie de Reema deeden eene Armee vom Nuaden un eene von Sieden, sagen see. Un dan fungen see aun, no Medden aun to komen, opp Jerusalem too. Weet jie waut, de Reema hauden jieda Dinkj kloa. Menschen, waut see jriepen, deeden see kjriezjen. Un deeden jieda Darp, jieda Hus, deeden see gaunz dol häwlen. De Menschen, dee randen ut Forcht no Jerusalem, wan doa wieren noch weinje doa, nich soo? Wia krakjt daut de Reema Asyl wieren. Un weet jie, wan de Reema ieescht doa sent, un krakjt aus Jesus sajcht, dee doonen een grooten Growen rom growen. Krakjt aus de Reema Moot hauden, nu luaden see. Un weet jie waut, jieda Jud, waut vesocht wajch to rannen, dee deeden dän kjriezjen. Dee sajen, de Eewasch en Jerusalem, doa wieren Dusende un Dusende Menschen jekjriezicht. Daut wia bloos eene Oabeit, waut de Reema deeden. Daut sach Jesus. Weet jie waut Jesus säd? Daut es de Strof, waut junt kjemt, daut jie han de Sän Gottes aufjesajcht. Oba hia wia passieet een Wunda. Weet jie waut, ver de gaunze Kjrich aunfunk, de Reema doa wieren. Ekj hab mol studieet, daut es History, weet nich, oba de Reema packen met eemol opp un veloten. De gaunze Armee von 12.000 Mana sent wajch. Kjeena weet wuarom. Oba weet jie waut de Christen biefelt? De History sajcht, de Christen felt bie, Jesus säd, wan jie aul dise Dinja seenen en Erfellunk komen, dan rant no de Boajch. Dise jüdische Christen felt daut bie, un de Juden packten opp waut see hauden, äare Famieljes, un wieren wajch. Un weet jie waut History sajcht? Es dise Juden hauden äare Famieljes oppjepackt un wieren bot de Eewasch, en Eewasch bennen, dan kjeemen de Reema trigj. Dee säden nich, een Christ storf en Jerusalem en däm Kjrich, waut doa dan wia. Weet jie waut ekj saj? Gott kaun fa sien Volkj oppaussen. Dee weet waut hee deit. Dee kaun daut. Oba weet jie waut, dit es waut Jesus säd. Dit sent Foljen, waut opp junt oppkomen woat, wäajen waut jie hia doonen. Because see horchten nich. Un mien Wunsch wudd emma sennen, wan wie nich soon toonet, steenjet Hoat han. Wan Gott räden deit, wan wie horchen, waut hee ons to sajen haft. Een poa Jedanken noch met junt toop hia. Sent wie met eemol uk en some Dinja Farisäa. Okay, wie motten een poa Jedanken. Nich daut ekj saj daut wie sent. Weet jie waut, aus ekj dise mol derchkjikjen deed, ekj kunn some Dinja seenen, waut jefäalich sent, wua eena veleicht kunn bennen sennen. Ekj deed met von de Farisäa nämen. Kjikj mol een Dinkj. Een Farisäa, dee jleeft, daut wie woaren jieda Sindach no de Kjoakj komen, dan sent wie rajcht met Gott. Ekj meen, daut es goot soo. Kjikj mol, ekj jleew, daut es dit, kjikj mol, no de Kjoakj foaren moakt mie kjeen Christ. Haft nuscht met daut to doonen. Kjikj mol, bie de Farisäa hauden see to doonen, de mea sikj oppwiesen deeden, de mea wudd Gott an aunerkjanen, because wäa see wieren. Kjikj mol, ekj jleew daut bloos goot to doonen. Ekj jleew no de Kjoakj foaren onbedinjt. Ekj doo Moot spräakjen doatoo, nich soo? Oba fa de Uasoak, daut ekj well hieren, waut Gott to sajen haft dän Dach. Jemeenschoft han met de Kjinja Gottes, nich soo? Kjikj noch een Dinkj. Wie doonen väl, väl Tiet spenden, räden von waut wie jäajen sent, nich waut wie fa sent. Jo? Kjikj mol, waut wie jäajen sent, waut wie nich jlikjen, waut wie nobren. Weet jie, de Farisäa, dee hauden eene Leew toom strieden. Wie woaren daut aun, wan see met Jesus toop kjeemen, nich soo? Dee jlikjen to strieden. Weet jie waut, wie doonen väl dolla räden, waut wie jäajen sent, waut wie nich wellen aunnämen un soo wieda. Enne Städ sennen fa waut wie sent, werkjlich. Waut wie opp de Welt sent. Ekj well nich soo stolt sennen, nich soo? Kjikj mol, daut sent Dinja, jo. Jleewen aun Gott, daut werkjlich aun mie fälen deit. Dit hab ekj lang met jekjamft, jo. Kjikj mol, weet jie waut, ekj hab daut kloa, Gott fält daut nich aun mie. Hee well mie brucken. Weet jie waut, wan Gott daut aun John Ellis fälen deit, dan es et nich mea aun Gott. Kjenn jie vestonen? Wiels ekj saj, oh mien Gott, wan aun mie fälen deit? No. Hee well ons brucken. Weet jie waut ekj emma wada finj, soo kloa en Gott sien Wuat es, wan wie kjennen sajen, wan Gott ons een Dinkj wiesen deit un sajen deit, daut ekj kaun sajen, jo Herr, ekj well. Wan wie daut nich emma vestonen kjennen, oba jehuarsom sennen. Weet jie waut, wan ekj daut nich doo, Gott woat wäm nämen, dee woat et doonen fa am. Oba hee well mie brucken. Un weet jie waut haft to doonen, wan wie daut goot weeten doonen? Ekj saj, daut kjenn wie doonen. Veleicht nich krakjt woo ooda woo, oba Gott woat mie Krauft jäwen. Noch een Dinkj waut ekj moakjen doo. Wie brucken nich mea Buße doonen fa Sind. Es nuscht nich. Wie sent je lang nich soon groota Sinda aus jana es. Sent wie mau opp dee Städ? Wie brucken nich mea Buße doonen. Dan sterk nich mea een Leetjefeel. Dan es nich mea een Leet, waut wie jedonen haben, veleicht wan wie waut jesajcht haben un soo wieda. Kjikj mol, de Farisäa wieren je berajchte Menschen. Wan Jesus von Sind räd, nä, daut kunnen see goanich vestonen. See wieren je ech goode Menschen. Wist Jesus nich, wäa see wieren? Jo, hee deed. Daut es wuarom hee soo schoap räden deed. Oba weetst du waut, Jesus wist aul, dee endren nuscht. Okay? Lota well ekj nich sajen, aus Jesus jestorwen wia, daut nich Farisäa sent toom Gloowen jekomen. Oba hia, dise Mana wieren soo Steena. Dee horchten rajcht nich. Un Gott wist daut aul, waut met dise Menschen wudd passieren. Een Jedanken hia, wan wie aules to schwoat un witt moaken doonen. Wan ekj räd von soon Staut, wan wie emma aules to schwoat un witt moaken doonen, dan kjenn wie veleicht Biespels aus dit sajen: Ekj hab noch niemols jedrunken, jeschmeekjt, ooda Jelt jegambelt, ooda ekj hab, sie emma tru to mie jewast, jo. Oba waut, wan ons Hoat rein gaunz voll Lost un Wut un Aufgonst es? Hee vestonen, wie jlikjen schwoat un witt. Wie haben daut nich jedonen, jana haft et jedonen. Wua et ieescht aunfangt greif to woaren, weetst du, wua de Bibel es emma gaunz schoap un sajcht, du saust nich, jo. Ekj hia mol dise Jedanken, wiels de Bibel sajcht, daut ekj nich schmeekjen saul. Oba ekj saj, de Bibel sajcht uk, daut ekj bie Stopsein stellhoolen, nä? Waut du deist. Jo, vestonen, sajcht Gott kloa, oba sajcht aul dise Dinja, weetst du waut, wan ekj nich gaunz vestonen, daut es Tiet, wua Gott kaun aun ons Hoat schaufen. Moak mie daut kloa. Jo, krakjt soo aus von schmeekjen, soo aus daut Dinja. Gott wiest mie daut. Okay? Dan froag ekj Gott, es daut rajcht fa mie? Saul ekj soo Dinja doonen? Gott woat mie sajen. Oba ekj, maunchmol es et, wie jlikjen nich de Auntwuat, waut Gott ons jäwen deit, dan froag wie nich. Noch een Jedanken. Soo waut een Farisäa Jedanken haft, dee, siene Erleesunk es aun schaufen, Dinja doonen fa Gott, nich bloos aun waut Jesus fa ons jedonen haft. Wie jlikjen ons em Himmel to oabeiden. Jo, goode Dinja doonen, daut es de Farisäa. Een poa Biespels, daut see emma äare Dinja hia aun opp jedonen hauden. Nich soo äare kjliene Metsje opp. De Dinja hia rajcht romwekjlen. Aule Dinja doonen. Daut moakt dee no Gott, daut Gott dee wudd aunnämen. Dee haft nuscht met de Woakjen to doonen. Kjikj mol, Efeesa 2, Varsch 8 un 9 sajcht, daut es een Jeschenkj Gottes, daut kaust du die nich vedeenen. Oba jo, de Farisäa dochten, see kunnen. See wieren je noch bäta aus de Näakjste, nich soo? Kjikj noch een Dinkj. Dit es mie wichtich. Kjikj mol, wan wie Bibel läsen, dan, daut de Bibel saul, soo aus ekj denkj, daut saul ons daut rutbrinjen. Kjikj mol, wan ekj een Dinkj kloa hab, dan see ekj aulewäajen Varsch hia rut, dee sellen krakjt soo denkjen aus ekj. Well, dan kaun ekj hia een Varsch nämen, doa een Varsch nämen. Oba soo es de Bibel doa, daut wie sellen dolla aus Jesus sennen. Kjikj mol, Farisäa, dee kjikjt nu, wan ekj dit jleewen doo, dan woa ekj mie soo väl Varsch rutsieekjen, daut woat stemmen. Kjikj mol, oba dan lot wie Gott sien Wuat en ons oabeiden, daut wie kjennen soo aus Jesus sennen. Kjikj mol, wie jleewen, daut aundre Menschen, dee sellen krakjt soo läwen aus wie, ea wie kjennen dee aunnämen aus een Christ. Weetst du waut ekj saj? Jie woaren daut schaufen. Nich aule Menschen doonen soo aus wie doonen. Kjikj mol, ekj hab nuscht nich hia. Horch mol, wan june Kjoakj dän eenen Wajch haft, un aundre Kjoakj haft mea een aundren Wajch. Daut es goot. Fa mie es goot. Ekj hab nuscht jäajen. Weetst du, onse Kjoakj en Kanada, un dee haben nich Piano Band. Mie es daut gaunz goot. Hia sent väle Kjoakjen, dee haben daut Band. Mie es daut uk ne Sach, oba wie kjennen doa nenkomen, well, dan sie jie bloos nich Christen, daut schauft nich. Wuarom nich? Weetst du, ekj läs mol von eenen Maun, ekj läs een Buak. Hee säd, en siene Kjoakj, aus hee oppjewossen wia, dan kjeemen de Frumenschen met Kjleeda aun, Kjleeda. Mana hauden aule een Suit aun. Un weetst du waut, een Dach kjeemen de Junges met Läwendbeksen en de Kjoakj nenn. Hee säd, daut wia meist enj Welt fa am jewast. Soo jinkj nich, daut wia nich mol schreftlich. Dan funk hee aun, de Schreft to sieekjen. Oba daut haud soo väl Aunschaufen. Eemol säd Gott to am, hee säd: "Hey, wua sajcht et en de Bibel, woo du saust aunkjleeden toom en de Kjoakj foaren?" Na, daut wia aules, waut hee funk, wia schrakjlich en Ordnunk. Daut wia aules, hee haud nuscht von Läwendbeksen aun. Dan säd de Trubbel wia bie am, nu saul aules aus hee wull. Jo? Dan lieed hee, bie Gott wia daut goot soo. Weetst du, wan eena mott oppaussen, woo wie soo doa nenkjikjen doonen, daut nich aules brukt, es ekj doo, daut es okay, daut schauft. Weetst du, wan wie wudden no Afrika foaren, ooda en Asia, en China, un soo wieda, de Christen, dee doonen nich soo aus wie doonen. Väle Städen, dee sitten gaunz opp de Flua, dee woaren veleicht eene Stund toop sinjen, met Spell un soo wieda. Dee doonen daut Dinj aundasch. Weetst du waut, daut es goanich soo wichtich. Wichtich es, sent wie aun dämselwjen Grunt, sent wie aun dämselwjen Gott. Daut es mie wichtich. Farisäa es et wichtich, daut aul onse Christenfrind, dee sitt krakjt soo aus wie, un dee stalen sikj opp krakjt soo aus wie. Es et wichtich, daut wie aule krakjt äwareen doonen? Ekj jleew, hia sent wie veleicht aul 30, 40 Joa trigj, selwje Darp, selwje School, selwje Kjoakj, aules äwareen, jo? Feelt sikj goot. Oba es et actually oajch, wan oajch wia? Un ekj, weetst du, ekj kjikj mol een bät no. Un ekj moakj daut von Jesus siene 12 Jinja, waut hee haud, eent wia een Tax Collector, Lukas wia een Dokta, Petrus un Andreas wieren Feschamaun, Simon wia een Zelot. Weetst du, een Zelot wia krakjt soon Maun, dee druach daut Schwieet met, dee wullen met de Reema fechten, dee wullen werkjlich mol fechten, nich bloos met Wieed, oba dee wullen mol fechten, daut see mol loos worden. Soon Jinja haud Jesus noch. Mank see, hieet sikj nich aule krakjt äwareen, nä? 'Cause ekj jleew, Jesus kjikjt met aundasch aun, jo. Daut Hoat saul äwareen denkjen. Ekj saj junt, daut Utlenj wichtich es. Nich mea soo vestonen, soo sajcht John Guy. Okay? Oba kjikj mol, wie doonen maunchmol väl to sea aun de Utlenj, aus wie em Hoat stonen. Woo es dien Waundel met Jesus, jo? Ekj saj daut Dach ut en ons Läwen. Oba kjikj mol, brukt nich aula krakjt äwareen sennen. Wan irjentwäa die denkjen halpt, dan sent wie doll. Weetst du noch mol de Farisäa, wua Jesus mol nobren deed, dee wieren bloos really doll, un eemol dan kjeemen see en kjlienet Gruppkje toop, dan fungen see sikj aun to beräden, woo see Jesus wudden ombrinjen. Jo? Kjikj mol, Farisäa, dee wieren soo leicht doll. Ekj saj et die, kjikj mol. Wan Menschen ons denkjen halpen, dan wuarom wudden wie nich mol werkjlich ons mol nenloten? Haft daut Grunt? Un sent doa maunchmol Dinja, waut ekj endren saul en mien Läwen? Haft Gott maunchmol dän Brooda, de Sesta, no mie jeschekjt, om mie denkjen halpen? Veleicht see ekj doch waut, waut jana sent. Dee mott ekj sajen, woa wie nich soo stolt sennen. Ekj jleew, wie kjennen väl lieren, waut wie nich sellen sennen, okay? Oba ekj jleew, doa sent väl Dinja en de Bibel, de Dinja, wie kjennen lieren, woo kjenn wie dolla soo aus Jesus sennen, woo kjenn wie dolla soo aus hee läwen dan. Kjikj mol, ekj well nich sajen, wie Farisäa sent, daut jleew ekj nich, nä. Oba kjikj mol, de selwje Enstalunk, waut de Farisäa hauden, dee kjenn wie sea leicht haben. Daut mott aules mien Wajch gonen. Un kjikj mol, wie wellen opp sennen, waut Gott ons wiesen deit un sajen deit, daut es wichtich. Un Gott woat ons opp dän rajchten Wajch. Ekj jleew, daut leit om Harmonie un Leew, Eenichkjeit, daut wie brucken soo stolt sennen. Nimm du mich ganz hin, o Gottes Sohn. Du bist der Töpfer, ich bin der Ton. Mach aus mir etwas nach deinem Sinn, während ich harre, nimm mich ganz hin. Nimm du mich ganz hin, o Gottes Sohn. Prüfe, erforsch mich am Gnadenthron. Weißer denn Schnee, Herr, wasche mich rein, dass ich dein eigen ewig mag sein. Nimm du mich ganz hin, o Gottes Sohn, mit deinem Geiste jetzt in mir wohn. Sei in dem Herzen König allein, lass alle sehen, dass ich ganz dein.